Kas olete väsinud oma võbelevast kõhust, lodevatest õlavartest ja rippuvast tagumikust? Täiusliku keha kujundamine ei ole kunagi olnud lihtsam. Lubage teile tutvustada Slender Shaper Training Word, revolutsioonilist fitnessi vahendit, mis teeb teie eest kogu töö. Slender Shaper on lihtne, kiire ja tõhus treening vöö, mis kasutab ergutavat võnkumissüsteemi, mis võtab sihile kehaosad, mida soovite vormida ja kujundada. Lihtsalt asetage see oma kõhu, reite, sääremarjade, tagumiku, õlavarte või selja ümber 10 minutiks päevas ja Slender Shaper teeb teie eest kogu trenni, põletab rasva soovitud piirkondadest, vähendab pinget ja vormib teie keha kui imeväel, aidates teil saavutada seksikat figuuri. Lodevaid õlavarisi vaadates aimavad kõik kiiresti, kui vana te olete. Laske Slender Shaperil muuta inetu imeliseks, selle kasutamise tulemuseks on vormis ja pingul õlavarred. Enamus daame soovib endale pikki ja sihvakaid jalgu. Samas sellele piirkonnale suunatud tooteid on turul vähe. Slender Shaper on loodud nii, et see aitab tõhusalt vormida teie jalgu, et need saavutaksid saleda ja seksika välimuse. Kas soovite täiuslikku tagumikku, mis on kaunilt kurvikas? Laske Slender Shaperil see teie eest saavutada. Selle võimas võnkuv sõlm tõstab pidevalt teie tagumiku ülespoole. Pean tänama oma parimat sõpra, kes tutvustas mulle Slender Shaper Training Word. See on imeline. Olen seda kasutanud 10 minutit päevas 2 nädala jooksul ja ma olen 3 rõiva suuruse võrra saledam. Slender Shaper Training Word täidab 2 rolli. See on täiusliku keha vormimismasin ja suurepärane isiklik massöör, mis aitab teil kokku hoida aega ja raha. Ainult vajutage nupule. Ükskõik, kas vaatate televiisori, teete kodutöid või töötate kontoris. Igal pool, kogu aeg. Kui istute päev läbi arvuti ees ja kannatate õla ja seljavalude all, siis vajate te Slender Shaperit. Valige 5 erineva kiiruse seast see, mis sobib teile kõige paremini ja Slender Shaper masseerib teie valu minema. Kui peate terve tööpäev jalgadel olema või olete veetnud pika päeva poodeldes või golfi mängides, siis asetage Slender Shaper oma sääremarjade ümber. See aitab väsinud jalgu rahustada. Revolutsiooniline Slender Shaper soodustab ka soolikate tegevust, mis aitab kaasa seedimisele. Hoidke Slender Shaperit oma vöökoha ümber umbes 5 minutit päevas ja te näete suurepäraseid tulemusi juba mõne nädala pärast. Slender Shaperiga saate masseerida oma tagumikku, selga, reisi ja sääremarju samal ajal, kui lamate mugavalt voodis. See sarnane 5 tärni spa külastamisega ilma, et peaksite kodust lahkuma. See mõjub nii lõõgastavalt, et võite selle kasutamise ajal magama jääda. Kuid Slender Shaperil on ajasti, mis lülitab toote ise välja. Kuid see ei ole veel kõik. Selle kompaktne disain muudab selle säilitamise lihtsaks, kui te seda parasjagu ei kasuta. Slender Shaperit kasutades ei peada treenimist ainult sellepärast lõpetama, et olete kodunt eemal. Täpselt nii. See on kõige kergem viis treenida ja te ei pea taluma valu. Revolutsiooniline Slender Shaper muudab just kui nõiaväel teie keha, kasutades ainulaadseid võnkumissõlmi, mis koputavad, võnguvad ja masseerivad samal ajal, kui te ise lõõgastute. Selle eriline kõrgelt arenenud arvutisüsteem võimaldab teil valida, kas automaatselt seadistatud treeningukava või kohandada oma kava, kasutades 5 erinevat kiirust ja edasi tagasi võnkumisfunktsiooni. Imeline Slender Shaper suudab teie keha muuta vaid 14 päevaga. Helistage kohe ja tellige revolutsiooniline Slender Shaper ja maksate vaid 69,90. Aga oodake, kui helistate kohe, siis saate lisaks Slender Shaperi lisapikenduse, mis sobib suurepäraselt suuremate piirkondade masseerimiseks. Anname teile lisaks luksusliku kandekoti. Teile täiesti tasuta. Helistage kohe ja pidage meeles ainult siis, kui helistate kohe, saate endale tellida ka Slender Shaperi. Slender Shaper teeb kogu töö teie eest. See vormib tõhusalt teie keha ning teeb ergutavat massaaži. Helistage kohe või külastage meie kodulehekülge topshop.ee ja pidage meeles ainult siis, kui helistate kohe, saate endale tellida oma Slender Shaperi.